أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. نحمده سبحانه إنه يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأصلي وأسلم على أفضل البشرية نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعنا معهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O Allahu subhanahu wa ta'ala tigana, Alla kebe do tigane ŋa n xawa waxatin damben su kamante. Nan salle xi faren kama Muhammad ibn Abdillah, a di kapalemu, a di koren su kamante, a do sere su ga to kili kille ke na ga wara ma qiyaman ciken ŋa. O na Allahu subhanahu wa ta'ala, o na tiga, tigande be xenpentai, a tigande ŋa. Maremu, o na sikki buccinne ɲaxa dangani, nanti an xawa hadamarenmen da waxatin damben su kamante, an tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Alla digan xannen ŋa ken di, faren digan xannun ŋa ken di, sallallahu alayhi wa sallam. A ri Qur'ana noxon di, ton tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. A ri faren digan xannun di, ton tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Alla ti kan moxo dangani: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Taxa ku muminunu ku xa tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala ya, xa su kamante. An ga ba Alla maxa, a ga na kisi laxara kota. Allahu subhanahu wa ta'ala ra koni xadi: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Xarayanpay munda xa kama maxa, ken palle xa na tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala. A saga i xanne toxo dangani xadi, nanti o n tu a xa kunbenu ga taxa limanankaxu, توبوا إلى الله جميعا. A xa su kamante xa tubi kata Alla yi, توبة نصوحا, tubu ya tubi xube xullen ŋa ni. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. A kunbenu ga taxa limanankaxu xa tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi, tubu ya tubu be xullen ŋa ni. O n tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Faren sallallahu alayhi wa sallam, Allahu subhanahu wa ta'ala wi kitun pilli bahini kiyen di. Kudo seren tubi, sere be ga ra golli buren dabari wuron di. A wi kitun pilli bahini wuron di. Kudo seren tubi, sere be ga ra golli buren dabari kiyen di. An na tu nanti tubu, a ra xenta texe abadan, ma kiyen ga na bugu xenxenandi. Faren sallallahu alayhi wa sallam, a ri xanne toxo dangani. Nanti, من تاب قبل أن تطلع الشمس تاب الله عليه. Sere be ga na tubi, o do kiyen ga baka xenxenandi, Allahu subhanahu wa ta'ala wa tubunu ken kaman kamma. Bi mana Alla wa kaman tubu lagana. Yo ke tubu be hay kene key. Na gore ɲa na yi de. Ke tubu be hay key. An xawa mumini dangani, an nan cage kata Allahu subhanahu wa ta'ala. Ke tubu be hay kene ke shartinu ɲa na yi. Ke tubu be hay key. Gondomanu ɲa na wure. Sere be ga na kun cigindi, Allahu subhanahu wa ta'ala wa an tubu lagana, junubun ga xoro moxo moxo. A hana ni maniya. Shartinu benu ga tubu ŋa a hana ni mani. Ken ɲa الندم على ما فات. Na nimisi hondi kebe ga ɲa nan dangi. Junubu kebe ga da ɲangara, junubu kebe ɲa nan dangi. An na nimisa di. Junubu nga xoro moxo moxo. An ga ra ho kahu Alla yi moxo moxo. Ken be ga ni junubunun coho xoren ŋa. Junubunun coho xore. Ken ni lanka peɲe. An ga xursindi Alla ntananda moxo moxo. An ga daga kata morin talibu ŋa moxo moxo. Alla hi bane a mundona maxa de, tanan tubi kati Alla yi. Allah subhanahu wa ta'ala wa yanpana maxa. A hana, ken ɲa an nan, yani, nimisi hondi an ga ra kebe ɲa nan dangi. A hillandi. Anniyatu. Ken ni tanna ŋanniye ŋutu. Alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi. Nan ta an ta sagene kata junubu ya, junubu be ga toxo an ŋun kutenŋa. An ŋu, an na wara ɲon kollandi. Nanti, n ga ra junubu be dabari ke, n ta sagene kata ke ŋu ke kutendi xadi. A, mare mu, mare ɲaxaru, o no naxanen sisi ke de. A sikkandi, an yatruka al ma'siyata. An na golli bure ke toxono ŋa fi sa'atiha, a waxati ɲimme noxondi. In kana mutalabbisan biha, hara ŋa na golle ke ɲaŋanay. Hara ŋa na golle ke ɲaŋanay. An na toxono ŋa i waxati ɲimme di. Misale yexe maxa, hono ŋa kebe ga serege timini. Awa serege timini, awa muna nan tubi baka serege timini, na muna na serege timini ŋara nan tubi baka de pew. A na ti, a keppa kebe hay maxa, keppa ke ga na ɲame ŋa tubini. O na ta da ayi, tubun sharti go tige. An ga tubini ke, har hunce be legenten pa maxa an pa walla. Ken ɲa ni, an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. An na golli buren toxono ŋa i waxati ɲimme su di. Tubun shartunu, kebe ga kome a do kamane naxa ku shartunu ani. Sharti bane wa no ŋa ken na komo ɲimenu do me naxa. Misale yexe maxa, kome go haqqe wanke ŋa, an da toro, an da ka, an da katu, tan nan tubi de geli duna di. Tubu ɲaana ken di kalla haladi, an na kamanan ken pakke be hake, an na sagay, na yampay munda maxa. Xere xere yaxe maxa, mare ɲaxaru, on kanu Allahu subhanahu wa ta'ala i maxan seyende o na raqe wara. An ga sere be maxantene, an do ken kamandan ken tambo gana ke laxara kotey. A bure ɲande, an ke nan kun po suru, an golli surugu, kun ɲa hira genanga, nan kinay. Allahu akbar. Ken kama ɲani perdi ntenga o. Ken kama ɲan perdi. Yo fare sallallahu alayhi wa sallama, a ti perdi ntenni sere, sere be ga da ti sallen gabe, jakkan gabe, sumen gabe. Mais a na daga laxara kota, i na ran kun gollu suru ragay, na gi kini seren tananga. La hawla wala quwwata illa billah. Arno kisi kenga. Arno tubu laga, on tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Yo fare sallallahu alayhi wa sallam, a wi xanne toxo dangani nanti, tubu na lingi Allah subhanahu wa ta'ala da nan kiɲe degere be yi, a danginte ɲani. Faren digan xannen ŋa ken di, sallallahu alayhi wa sallama, ti tubu na lingi Allah da. Komi a ga du banan be, a ga wa ga ɲogomen kamma gunjolandi, ɲogome ke da kama ɲerendi, a jinga ɲogome ke kamma, a yigande ŋa ɲogome ke kamma, ɲogome ke daga na toxo. Ken kaman be hake a jigirin kuti na kalle nata. A daga taxu, a da ite go mundu na ga taxu ken ɲite wure, a kame na kallen dugu. Ɲogome ke na sagirini sigayen kollani ni noxunun kacce la kiten. A ga ɲaxale be ɲaana ken di de. An ga na tubi kata Allah, Allah ga ɲaxale nan xoto ke. Ken on tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. On tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ken kama ɲaxalen xote ndangani, ma kama nga ti Allah subhanahu wa ta'ala, an ke ɲani nke kome ŋa, nke nan kama ŋa. Tellement ga raxen ga sanki. Allahu akbar. Ɲaxale maxa a raxen sanki. A wa tini Allah, an ke ni nke kome ɲa, nke ni kamane. On ta tubi kata Allah ba. Annabi ɲumu mani me, mani me nano i ga ra koni soro ndangane ti xa tubi kata Allah. Annabi me be nu ga dangi. A sura ki soro ndangane xa tubi kata Allah. On cigi do Qur'ana batte ken dan, ken na kunneya. Na, o na jonga Nabi lay Adamu holay. O haba Adama. A ga ra golli buren dabari. Arjanna noxondi. Allah ga ti ta maxa tinto ke tey. A maxa ke tey ga pew. A tinto i tege setane ra nene, maga i tege gana. A ga ra i tege ga, arjanna yiramu benu ga i kampi bakay. Ken ga na ya manya. Fatalaqa Adamu min rabbihi. Ibrahimu a ri kama, min rabbihi. Adamu a ri kama nge malle maxu. Fataba alayhi. Allah subhanahu a tubi kata Allah yi, Allah ra tubu laga. Allahu akbar. A di ranke junubu gore. A di ranke ɲangolle gore. A di ranke golle motinte. A tubi kata Allah yi, Allah ra tubu laga. On bugu na ŋonari Nabillahi Nuhu ya. Nabillahi Nuhu, on sigi da ga bate Qur'ana noxondi. A ga ra wucce be ɲi sorondo me naxa. Kamo kabi a do tankarage sine. Bi mana ujine sine, tankarage sine ntadi. A ra ken ɲa ɲi sorondo me naxa. A gi xille kata Allah dina ŋa. Fama amana ma'ahu illa qalil. Allah i me digan xane yani ke. Sere suma limanan ka guda bate ma ta soro buccunnu. Mais a ra mani koni i soron danŋa ni. فقلت استغفروا ربكم. A ti soron da xa ra xafari gesiye mundi Alla maxa. Yanpayi xa ra mundu Alla maxa. Xa tuubi kata Alla. إنه, an na tu nanti ken ŋa Alla de. Allah. Allah. O n tuubi kata Alla maremu. Ho ma toxo da, waxatin kiɲe, o n cage kata Alla. إنه كان غفارا. Alla ɲa kamane, kamane be a ga ɲa yanpana dunke ɲani. A wa yanpana junubun su di. Nan junubu laga na suturi. Laxara kota an ta n tirindini mere, ken ɲani Gafarun ŋa. Laxara kota an da junubun dabari. A na ri laxara kota an ta ran tirindini junubu ke. Ken ɲani Gafar. A ɲame ya, يرسل السماء عليكم مدرارا. Ken palle kammu jibbo barkante ga gondi, a wa ken ɲankandini xa kamma. Nan sage na lemun po barkanto na kin kina xa yi. Ŋiɲe noku, na ŋiɲen po barkante, a na sage na ho bugandi ŋiɲen di, hibe gani ŋiɲen po barkante ŋa. Ke su ni mano ga na tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala yere, na habe ga tuubu ŋa, a gabe gabe ɲani. O ga na bugu no ŋa, o na ri Nabillahi Hudu. Nabillahi Hudu xa ra mani koni soron danŋa ni. A ti, ويا قوم, a n ke soro, استغفروا ربكم. Xa ra yanpayi munda xa kama maxa, ثم توبوا إليه. Ken palle xa na tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. A ga na ken dabari, يرسل السماء عليكم مدرارا. Kammu, ji n po barkante, a wa ken ɲankandi baga kammu ni na arti kata xa yi. Ken ɲani, kamme ɲankayen sababu yugo a ni, nan tuubi kata Alla. والله الذي لا إله غيره. Debe su nta di, a ga ga lixi, walla a ga ga degi ti kanbalaxu ɲe, a ga tuubi kata Alla de, a ga mugu a ga junubunu kudi, Allah subhanahu wa ta'ala kamme ɲankandini xa kamma. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Nabillahi Hudu, a ga ga soro a ra ke a koni da. A ga na dabari tanni nan tuubi kata Alla, Alla wa ke ɲaana xa da. A ɲame a ba, a ya ma ɲame de. ويزدكم قوة إلى قوتكم. A wo kapa a ga hanka ŋa, hanka be ga ga di. A wo kapa hanka ke. A sageni soron baga baga de. ولا تتولوا مجرمين. Xa maxa ga halle koy golli burɲaŋanoy. Xa maxa ga halle koy golli burɲaŋanoy. A ga laydu xanne ɲa ke, na ke koni soron danŋa ni, a ga n tuubi kata Alla. O ga na bugu no ŋa, o na ri annabi ɲime tana yi. Ke be ga ni Nabillahi Salih ya. Nabillahi Salih, a ga ga a ra ke me koni soron da nan ta ga n tuubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. A ti ga moxo. فاستغفروا. Xa ra yanpayi mundu Alla maxa. ثم توبوا إليه. Ken palle xa na tuubi kata Alla yi. إن ربي, an na tu n ke kamane ke. I ke kamane ke. Bi maana Allah subhanahu wa ta'ala قريب مجيب. A tintenni, a wa ga duwawunun jaabini. A tintenni, a wa ga tuubu lagana. A tintenni, a wa yanpana xa maxa. O n tuubi kata Alla yi. Mare ɲugo, mare ɲaxare. Wallahi, ho ma toxon ke dan kenda, maganta bito tantanto. Lenki ga na bugadi, xumbane rini a de. Xumbane ga na bugadi, xumbane alle rini a. I ga ra koni moxo be nanti, karsa hulane, a ri na yanpa maxa. A wa konni n ke da, a wa konna n ke da nanti, a ri na yanpo maxa. O do ken kane, mayna no ŋa, o nta tuubini kata Alla yi. O nta bako junubunu kudi. O nta bako no golli mexento kudi. O n cage kata Allah subhanahu wa ta'ala yi. O do ken kota naxa. والله الذي لا إله غيره. I ga sigi hadamarenme be yen kollandi nanti, a ga axi karsa hulane hay saxa xa yanpa maxa. I warini sigin ke dan ken xasu yon kollandi nan kota yi nanti xa yanpa maxa. Fayto o do ken kota naxa, an ta moxon sorondini. O do ken kota naxa, an ta sagene kata Alla yi. Junubun ga xoro moxo moxo, an ga na sage kata Allah subhanahu wa ta'ala yi, a wa yanpana maxa. A ga xoro moxo moxo, an ga sage kata Allah subhanahu wa ta'ala yi, Allah subhanahu wa ta'ala a wa lagana na yanpa junubu ke di pew. Allah subhanahu wa ta'ala ra mani koni ken da a ti, قل يا عبادي الذين أسرفوا. A ti fare sallallahu alaihi wasallam, a koni n komo n danŋa ni, n komo ku benu ga kemperandanŋe junubun di. A ti maxa jigirin kuti a i ke Alla nemandi de. لا تقنطوا من رحمة الله. I maxa jigirin kuti i ke Alla nemandi. إنه هو الغفور الرحيم. Alla ni kamane, kamane be a ga yanpana junubun su di pew. Xa maxa jigirin kuti. Maxa jigirin kuti Alla nemandi nanti Allah subhanahu wa ta'ala An nta yanpandi n ke maxa. Maxa ken dabari. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, sere su ga na koni nanti kapalle me, Alla nta yanpana kasa maxa, Alla nta yanpana n ke ɲa maxa. Suna ken ken pe, junubu ŋa xoro moxo moxo, tubi kata Alla, Alla yanpana maxa. O yaxen pe ke tubu be. Na hanga be ɲaana. أيها المستمعين الكرام، آثار التوبة النصوحة. إن للتوبة النصوحة آثار وفضائل، وفضائل عديدة يجدها التائب عند توبته، وبيان ذلك على نحو التالي. O na tu nanti, tubu be haykene ke, tono ɲaana yi, tubu be haykene ke, naha ɲaana yi, i tire men gabe ɲaana yi. O n ciga i tire mundu bana be kama, o ni yiga dome. Ay tire men ɲugwani. التوبة طريق لحصول الفلاح للعبد في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. O na tu nanti, ay tire me be, o ga n xawa i ga na dome, o ga siki i tire me, i tege wure na i tire me ke i ga dome, ken ɲi tire me wani, nanti tubu ni kille ayi, kille kebe, a ga n putunu kata kisen ŋa. A ga n putunu kata kisen ŋa, duna a do laxara su kamante. O nta Allah subhanahu wa ta'ala digan xannen terin kana kendi, Allah ti, وتوبوا إلى الله. Xa tubi kata Allah. Xa ra jawndi. Ɲamare ɲa hay kene, والأمر يقتضي الفور. Ɲamare, a jongini wa yi hubi gani jawndinde ŋa. O na jawndi kata Allah, o n tubi kata Allah. جميعا, o su kamante, أيها المؤمنون, a ku mu'mininu gu. لعلكم تفلحون, an ga ba Allah maxa, Allah na yan paga maxa. Xa tubi kata Allah yi, an ga ba Allah maxa, Allah subhanahu wa ta'ala, a na yan paga maxa. Ken na i tire men pana ŋa. Tubu, i tire me be ga yi. A hana ɲa hay ke. O n cigi a wure xadi, o na i tire me tana kutu, o na ken ɲi tire me tintondi, o raqen ŋa, naha be ga ken ŋa, o na ken ɲi ga dome. I tire men pillandi, ken ni a, تكفر السيئات وترفع الدرجات وهي سبب لدخول الجنات. An na tu nanti tubu, تكفر السيئات. Kebe ga ni golli buru ŋa, a wa kun ɲampana, a wa kun tusene. وترفع الدرجات. A wa hadamarenmun darajanu, a wa kun ŋutu kamun ŋa. Hadamarenme tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wa an daraja ŋutu. Tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wa an daraja ŋutu. Faren ti wallahi, n kuna ti Allah, إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة. I ke kuna ti Allah, kota su i ke tubini kata Allah, na yampa i munda maxa ta 100 ya. Ke faren ɲi, Allah ti yampa kebe maxa. Ɲampan junubu be su ga rini ɲampa di. Kebe an ga ra ɲa nan dangi ɲampa di. Ken ŋa nabi ɲimme a yi tubini kata Allah yi ta 100 kiyen di. N ke dan ken xa. Ke dan ken ken pemene. O kun xa tubini kata Allah yi waxati ndamben su komante. O n tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. وهي سبب, tubu be a kene ke sababu ani لدخول الجنات. O ga ra yero no arjanna noxon di. Sababu ɲa ni, o ga ra yero no arjanna noxon di. Arjanna roye sababu ɲugo ani, nan tubi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ni o gore ɲa yi. O na jawndon tubi. Wallahi, junubu nga xoro moxo moxo. An ga na tubi, Allah wa yampana maxa. O ga ra tubun shartunun koni digamen ɲonkolla ŋa. Kun ga timme sere su maxa. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala yampana ken kama maxa. Tubun koni Qur'ana nda gabe. O ti tubun koni Qur'ana ndi ta 87. Ta 87. Allah subhanahu wa ta'ala a gi raqen ŋalla tubun xibaren di. A ga n tubi kata Allah yi, Allah wa yampana xa maxa. O nta sikki ti remme tana wure. O na ken ɲi ti remme kutu. تبديل السيئات إلى الحسنات. قال الله عز وجل: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah ti, sere benu ga ra golli burun dabari, i wa yampana sere maxa, sere be ga tubi kata i ke Allah subhanahu wa ta'ala na golli siren dabari. Ti kun kamanu benu a ke, sere benu ga tubi na golli siren dabari, kun kamanu de. I ho buruku, i ni illa na i da. Ha? Ho sire ɲa yi. I ga tubi, i ga ra golli buru benu dabari de. I ho buruku, laxara kota, i na kun ɲa illa na ho sire ŋa na kini ya. La ilaha illallah. Mare manin toxo ko nta tubini kata Allah yi. An sondomen cagandi kata Allah yi. An sondomen maxa ha kata Allah yi. An na Allah hin koni. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Alla hin konne ɲa nta sondomen maxa kaba. Tuubi kata Alla, an na Alla hin koni, an nan tuubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala, an nan cage kata yi. An nan sage kata Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo, na habe ga tuubu ŋa, a gabe ni. Na habe ga tuubu ŋa, a gabe ni. O ga kati no raqen katundi, i gonu dantantoyi. O war no raqen katundi lagare ŋa. I tire lagare be. O su na i tire me kutu dome, o na i ga dome. Ken ni kanniya. سبب لتوالي الخيرات ونزول النعم والهبات والبركات في المال والأولاد. Sababu wa ni, a ga heri, xeeri, a ga ken putunu kata komen ŋa. Sere be ga tuubini kata Alla waxati su, ken kaman xeerin gabe ni, dinanta sere be ga nta tuubini kata Alla waxati su. Sababu wa ni, a ga xeerin putunu kata komen ŋa. Neema, a wa ken ɲankandini kata ŋa. Barke, a wa ken lona an naburendi, a da an lemundi. Tuubu, a ho gabe, a ho, a ɲa, a sababun po gabe ɲa ni ke yi, a ga ku ɲaana hadamarenmen danŋa ni. Manin toxo sasa, o nta tuubini kata Alla yi, waxatin kiɲe, o n cage kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. A sabati hadisan di, fare sallallahu alayhi wa sallama, a ti ke ni yigo yigo ayi, yigo ke ga ɲa o ku kaane. Bi maana yigo ke ɲa sahabanun kaane, a ra 10 a do yonkinu 9 a kari. 10 do yonkinu 9. A ra ke ɲa kari, abada teŋe ke ma ro ŋiɲe ŋa. Abada bada ma salli Allahu subhanahu wa ta'ala da. Abada a ma salli Allahu subhanahu wa ta'ala da. An yi sere kallen baane. Fare na xisa ke koni sahabanun danŋa ni. A sababu na mani, i wo ke giriya, na na kata Alla n batana i goyi, nanti ke amuna nan tuubi, nan cage kata Alla yi. Est-ce que i ga na sage Alla yi tuubu lagana ba? Alla n batana ke ti, subhanallah, Alla nta ken tuubu lagana, Alla nta yan panan ken maxa. A ra ken kari na kayi, na ya 100 sere. 100 yonki, a ra ken ɲa bugan. A ra ken ɲa bugan. A da kata tuwana ŋa na tuwana yigo tirindi, tuwana ke ta da, an ke na mani terinkana harsa an ga nta tuubini kata Alla yi. Tuubi kata Alla yi, Allahu subhanahu wa ta'ala yan pana maxa. Me ŋa i be konnan danŋa ni, an baka ke debe ya, an na ga debe tana yi. An na ga tuubi no ŋa. I gondi jonko i debe tana yi. A daga debe tana yi, a jonko inte ni kata tuubu ŋa. A ga kiɲe killen naxanen ŋa. Kalle Maliki a ra yi. Kalle Maliki a ga ra yi, a ra yonki laga. A ra yonki laga, jahannaba malikiyanu, a do arjanna malikiyanu, i ra me samayi. Kuti ku ɲaxalleni, kuti ku ɲaxalleni. I ra me hutu hutu da bate. Alla ra malikiya tana ri ti, ti ken hadamarenmen sawrandi, ti ken na likiten kuti do me naxa. Kelli. Ken ti, a ɲa ka moxo, ho bugu ti moxo ŋa na ko. Ho hananun ti, ke yigo be hage, gella Alla na taga, a teŋe ke ma ro ŋiɲe abada, a ra su ɲa sere kalle ɲe, 100 yonki a ra ke ɲa kari. Kuti yabo, a ra ken dabari. Mais a jonko en tempe dingira be, ay kata tuubin dingira ɲe. Kita nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala ga ra ke be ri ti, ke be ga ri kiti do me naxa, ken ti ay sasa, a ga kata dingira be, a daga bugu dingira be, xari xence, an da do noqu be tinte ŋa ni, ken noqu ne a seren. Allahu akbar. I ra xence, i ra ɲi, a do tu, a ga kata tuubin, tuubira ke, debe ke be, a do ken tinte ni ti subudi baane. Allah. Malikiyanu da wutu ken di, arjanna malikiyanu da wutu nan daga te. O amdana ke be koni yere, nanti hadamarenme. Junubu ŋa xoro moxo wo moxo, tuubi kata Alla, Alla wa yan pana maxa. Tuubi kata Alla, Alla yan pana maxa. Ghafiri dhanb. Junubu ɲampana ɲa ni. Qabili tawb. Tuubu lagana ɲa ni. Shadidil iqabi zi tawl. An ga ma tuubi kata Alla, an do junubu nukunda sigi Alla. Shadidil iqab. Shadidil iqab. Shadidil iqab. Ɲangan xatan xote ɲangana. Ken ɲa ni Alla de. Tuubi kata Alla, o da bire ŋarini de. Wallahi, an ga na kiɲe Alla, na toxo an tu, an ma tuubi kata Alla subhanahu wa ta'ala. Maremu, ken xote ni de. O na Alla subhanahu wa ta'ala ɲaga, ar na o tuubu laga. O na Alla ɲaga, ya Rabbi, ar na yan po maxa. Hadamarenme ni junubu ɲaŋana yi. An nan xa tuubini kata Alla yi waxatin danben su. Tuubu laxen ŋuɲinte ɲa ni. Faren ti ne maro kise wa danŋa ni. Tuubu a raxen ŋuɲinte ɲa ni, ma kiyen ga n bugu xenxen na noxon di. Ma kiyen ga n bugu xenxen na ndi. O ga na ke hadisa wutu nan cigi hadisa ke kamma. Digamen gabe ɲa na hadisa ke di. Ay gwani. Way fitina be di sasa. Ke watte be hay du di sasa. Madarasanu laxen texe. Noxunu ɲugonu misiru laxun texe. Meɲiranu laxun texe. O ntaxa me ɲini jama noxu ya. Ken su laxen texe. Mais an do ma mukari bita bane ti tubu laxen texe. Tubu laxen ta texe. Ma kota be kiyen ŋa na bugu xenxenandi. O do ken kota naxa de, tubi de. Farenti sallallahu alaihi wasallam, Alla wa komen tumbu lagana waxatin su. Madama an ɲonki ke a ga ma kiɲan xorenŋa. Allahu akbar. Kalle malika ga na siga ŋa na tubi, Alla wa yan pana maxa. Man an ɲonki ga na kiɲan xorenŋa, tubu ɲeme. Tubu nke a ɲeme pew, an ken tubu ɲeme. Fa idan on tubi kata Alla yi. On sayi kata Alla yi. Kamane ani a do kamanun kutunta bana. Aya ɲampana junubundi. Aya na tubu lagana. Ari ki, ari i me a toxo ɲa ti Tawwab. Tubana laga, tubu lagana. Ken ni Allahu subhanahu wa ta'ala yi. On ta tumini kata Alla yi. On cage kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. O ga na sage kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Alla wa xeerin su ɲaano da. O ga na sage kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Alla wa lemun po barkanton kinnoy. O ga na sage kata Alla yi. Alla wa kammen po sire, Alla wa texe. Saso la hala on na kam moxo debundi. O la hala na kam moxo soxoranu ŋa. O ga xarnu ti kamme lenŋa. A sababu pete o so on tubi kata Alla yi. Wallahi, mare ɲugo, mare ɲaxare. An ken be ga xube junubu ɲaŋe ke di. An ken be ga xube garendi. An ken be ga xube jambayendi. An ken be ga xube jeniyendi. An ken be ga xube hillankapendi. An ken be ga xube modinun kara dagayendi. Tubi kata Alla yi, Alla wa yan pana maxa. Awan junubunu ku ɲaana, ho sire ɲa i nen cagini kinaŋa xadi. Kamane wono ŋa hibe ga da ke dabarini ba. Tunkata nango nango hibe ga da ke dabarini ba. Tugandana wado ŋa hibe ga da ke dabarini. An na golli bure ɲa hadamarenme ŋa. An da, an na sage yanpay munda maxa, an na sage na an golli bure ke, nan sage na ho siren kinaŋa xadi. Ay, hadamarenme surta ke ŋa. Yo, tunka be ga da ke ŋa de. Tan nan tubi kati ke Alla yi, i wa yanpana an junubun su di. Manin toxo sasa, o nta tubini kata Alla yi, o nta sagene kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Tubi, Alla wa tubu lagananda. Tubi, Allahu subhanahu wa ta'ala wa tubi lagananda. Waxatin damben su. O tawi kitum bahini wuro kiyendi, andi kitum bahi kiyendi, a na ti konu nano ŋa, hibenu ga tubini, i ga da golli buren dabari wuri, i ni tubu laga. A wi kitum bahini wuron xadi, konu nano ŋa, hibenu ga tubini, i ga da golli buren dabari kiyendi, i ga tubini da. A sabati faren maxa sallallahu alayhi wa sallam, nanti wuro su ga di, Allahu subhanahu wa ta'ala wa yanqana nalli, kanpata lagare, kanpata hana ke yi, na koni nanti konu nano ŋa i benu ga da junubun dabari de, i ngiri i na yanpaye mundi ke maxa, i ɲanpi maxa. O nta sagene kata Alla yi, o nta tubini kata Allahu subhanahu wa ta'ala yi. O waxati ɲamere, lojuru konnen taxo maxa Alla banŋe de. Allahu subhanahu wa ta'ala ti Qur'ana noxondi, waxati be i ga na jahannaba lemun seri jahannaba noxondi, i ga kule na di, i wi kaman xilli. An kama, o kama. O bugandi ke di, an noriti, o sagene katan kin Allahu subhanahu wa ta'ala. Alla ti mani da, Alla ti kan moxo. أولم نعمركم ما يتذكر فيه. Yala o kuma wu kina axa kunŋa ba, axa ga taxasini wu ke di ba. An kene ke ɲini, ke tirinde jaabin na hay. Alla ga ra wu ke be xari hanga, tan nan tubi kata i ke Alla subhanahu wa ta'ala wu ke noxondi. Alla ra ke ɲa murna maxa, tan na ken dabari. On tubi kata Alla yi de. On sage kata Alla yi. On Alla subhanahu wa ta'ala ɲa arna yampo maxa. Alla yampo maxa. Yampanan tano an ke ŋa he. Alla yampo junubunun di. Junubu ɲampanan tano an ke ŋa he. On Alla subhanahu wa ta'ala arna yampo su ko mante maxa. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. O ra ho koni butinne gelli tewum babundi. O na yampay mundu Alla subhanahu wa ta'ala maxa, a na yampo maxa. O na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, ya Rabbi,